Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na, kuv rov qab los piav txog qhov teeb meem uas txog peb tus kwv uas hu yam suab muaj lub npe tias Meej xeem Vaj yom. Xws li tias nws qhov teeb meem uas lawv txhom nws mus kaw uas muaj tshuaj txhaum cai uas lawv yuav muab nws txov txoj sia, muab tua txov txoj sia los yog lawv muab nws rau txim kom txog hnub tsis muaj nws yom. Qhov teeb meem no uas loj kawg nkaus thiab xws li tias peb sawv daws kuj pab pab hlub nws thiab na, vim nws peb ib tug kwv los ib tug tij laug uas txom txom nyem thiab es muaj me tub me nyuam coob coob, muaj li tsib tug me nyuam thiab tshuav tus poj niam nyob rau tom qab. Xws li tias nim no uas 20 hnub tom ntej no lawv yuav coj nws mus, xws li tias lo lus tsis zoo hais hais tias lawv coj nws mus, nim no rau nws lub txim no txhais tau tias lawv yuav muab nws txov txoj sia no mas yom, 20 hnub tom ntej no na. Ces yog hais tias nim no kev sib pab ces xws li tias tus kwv muaj lub npe tias Ceeb Tsheej Vaj no mas yog uas nim no Meej Vaj tus kwv na. Tus kwv Ceeb Tsheej Vaj no, Meej Vaj tus kwv no nws tau tso sab ntawd no tawm peb sawv daws tso hais tias xav kom peb cov Hmoob nyob thoob plaws qab ntuj no, tsis teb chaws Amelikas, Fab Kis, Nplog, Thaib teb, Nyab Laj, Suav, yog tau hnov tsab xov no lawm thov kom nej sawv daws ntseeg hais tias muaj tseeb tseeb tsis yog dag na, ok. Nim no thaum uas kuv cov lus no piav tag kuv mam li qhia ib qho xaij los ib qho rau hauv qab ntawm movie hauv qab, nej mam nias mus saib seb puas muaj tseeb. Qhov no qhov uas lawv thov kev pab los peb sawv daws hais tias nej muaj pes tsawg dollar los pab tsawg dollar no na, es lawv qhov nkaus no, lo lus yog qhov nkaus na, lo lus Hmoob hais tias lawv qhov hom phiaj yog xav tau 20 txhiab nyiaj na. Nyiaj Amelikas mas lawv thiaj li paub mus nrog nom tswv hais na, meej qhov teeb meem no na, ok. Ces kuv tus kheej los kuv yuav pab thiab na, ok. Tus muaj kuj pab ntau, tus tsis muaj kuj pab tsawg, 1 dollar los yog nyiaj, 2 dollar los yog nyiaj, 20, 100 los yog nyiaj, ok. Es pab seb 20 hnub tom ntej no puas muaj hmoo tau 20 txhiab coj mus hais nws qhov teeb meem no seb lawv puas kam tso nws na, ok. Ces nws qhov teeb meem no lawv yuav muab nws txov txoj sia, lawv muab nws tua no mas yom, ok, 20 hnub tom ntej no vim txim loj heev. Tab sis lawv tso cai rau nrhiav qhov nyiaj mus hais thiab no na yom, ces qhov no ib qho puas xis me me hais tias yog tau 20 txhiab nyiaj mus hais no, tej zaum nws tseem muaj hmoo na, lub ntuj yeej yuav pab muaj txoj hmoo, tej zaum nws lub txim yuav me zog, tsis yog txim tuag los yog tej zaum lawv tseem tso nws thiab no yom, ok. Ces nws tus kwv lub npe Ceeb Tsheej xeem Vaj no tau thov kev pab los ntawm peb Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus, ok. Tus kwv Ceeb Tsheej Vaj tus foos yog 9167308101, ib lwm ntxiv na, Ceeb Tsheej Vaj 9167308101. Nws tus hotmail los tus email na yog koobtsheej2010@hotmail.com, ib lwm ntxiv na, koobtsheej2010@hotmail.com. Tus no yog nim no Meej Vaj tus kwv Ceeb Tsheej Vaj na, nws tau tuaj yuav poj niam rau teb chaws Amelikas tim no lawm na, ok. Es nws tau thov kev pab los peb sawv daws es nej cov ua phooj ywg, tus hnyo los kuj hnyo, tus tu siab kuj tu siab, tus paub nws kuj paub, tus tsis paub kuj tsis paub, es peb ua neeg nyob ces peb pom hnub no xwb tsis pom tag kis, peb yeej tsis pom peb txoj hmoo li es nco qab ntsoov luag muaj teeb meem los luag yog Hmoob yam yus, yog yus cov kwv tij lawm es yus txhob hnyo luag, nco qab ntsoov tias peb sib hlub sib pab sib txhawb na mog, ok. Kuv yog Yooj Yim, kuv ua tsaug ntau rau nej sawv daws na, ok. Nej los pab saib daim movie no, yog saib lawm thov nej muab share tawm mus rau kom thoob plaws qab ntuj no kom peb Hmoob pom kom tas. Nim no tsab ntawv no los yog daim movie no es kom sawv daws nqis tes los mus pab peb tus kwv los tus phab ej Meej Vaj no na, ok. Es ua neeg nyob ces txhua leej txhua tus yeej tsis perfect li, yeej tsuas muaj txoj kev txhaum, yeej muaj qhov yuam kev xwb, peb tau sib pab sib zam txim thiab na, ok. Ua tsaug ntau rau nej sawv daws.